Emizaano egi etabirwemu abeegi abazaani 85 kuruga omu mashomero agarikurenga 500 agerundaniire aha ishomero rya St Peters College Tororo hamwe na Tororo Girls okuhayana omu mizaano 20 kandi ehendeire nyimwebazyo n'omukoro gw'okugaba ebiconco. Oihireho Ntare School abasingire Chess hamwe na Sheema Girls abasingire amazina ninga shi Dance Sport, tiimu ezindi eza Nkore zihendeire n'emidaari ya Silver hamwe na Bronze ahu St Elizabeth esingirwe eya Bukedea Comprehensive n'obugoba bushatu ahari busha omu Volleyball y'abaishiki. Mbarara High School ekasingwa St Mary's College Kisubi n'obugoba 21 ahari butaano omu finals za Rugby ey'aba mushanju kandi St Catherine Girls ebaire eya kashatu omu mupiira gw'abaishiki abari ahansi y'emyaka 16 enyima ya Kawempe Muslim hamwe na Ruinis. Kiba kikyo ennaku zonna. Ekyanga kya Kyori nikyo kisingire omu mpaka z'okwirukanga bwanyima y'okutunga obubonero bishatu 16 okwebembera Bukedi abatungire bibiri 11 kandi tiimu ezikozire kurungi zirabirwe kujwekyera Uganda omu mpaka za East Africa ezirikuza kubaho okwezi okurikwija omuri Kakamega, Kenya. Ahabwa TV West ndi Aloysius Byamukama.